Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Aap. Ullumikkut marlunngornermi kingumut Qeqertarsuup arsaattarfianut tikilluaritsi isiginnaartut aammalu naalaartut. Tassa ullumikkut arsarnerit sisamat ingerlanneqassapput. Ilaatigut pissanganartullit unali arsarneq siullissaq, siulleq ingerlanneqartussaq. Imatorsuaq pissanganartoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Kisianni tassa unammisut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersut kiisalu Siuteroq Nanortalimminngaanneersut. Silarput ullumikkut aamma pisarnermisut inillasuppujasaannguatsiarluni. Seqinerli appakaalluaqqavoq. Tassa sila ajunnginniartussaagaluarpoq. Ullut taakku nammersuarfiit nillasulaaginnarpoq. Taamaakkaluartoq immaqa uatsinnut qiianalaaraluarluni unammisunut ajunngivittarpoq. Taamaalluinnarpoq tassa ullumikkut unammisussat oqaatigineqareersutut B-67 aamma Siuteroq unammisussaapput uanilu puuliakkaarneq eqqarsaatigissagaanni immaqa oqaatigisinnaagunarparput B-67-imi taanna pissanganartutut oqaatigineqarsinnaajunnaarnikuuvoq immaqa pequtaaginnarpoq qanoq nammineq inissikkusussinnaanertik uani unamminermi aalajangersinnaasutut allat oqaatigineqarsinnaagami tassa B-67 marloriarluni unammereernerminni seks pointeqarput, tassa IT-79-imut 1-0-imik unammeqqaarnerminni ajugaanikuupput kiisalu ippassaq aamma Kussammut 2-1-imik ajugaanikuullutik aamma Siuteroq massakkut puuliakkaarnermi aamma marloriarluni unammereernerminni pointeqanngillat taamaammat semifinalimut angunniarsinnaanissaminnut periarfissaarunnikuullutik. IT-miut oqaloqatigilaarnerani paasivara arsartut immaqa aamma pingaarutilittut taaneqarsinnaasut ilaatigut sisamat tallimat maanngarnissaminnut peqataasinnaajunnaarsimasut aammalu tassa Siuterup 43, Nanortalimmiut taakkua sungiusaasuat ukiorpassuarni aamma misilittagaqarluartutut aamma taaneqarsinnaasut sungiusaasuusartoq Erik Røe Frederiksen ajoraluartumik aamma peqataasinnaasimanngilaq. Tassa ilaatigut peqqutaasimavoq K-33 anngukkaluarluni pisinnaajunnaariataarneratigut sukkasoorujussuarmik suliniarnermikkut tassa maanga anngussinnaanissartik qulakkeersimavaat kisianni tassa aamma oqarnerattuut aningaasat tassani ilungersortitsingaatsiarsimasut soorunami aamma inuttut aningaasat tassani oqimaalutaalluarsimapput. Kisianni tassa isumaqarpunga aamma suli nunatsinni isikkamik arsaattarneq timersornerillumi allat eqqarsaatigalugit piumassusiinnarmik tunngaveqartumik ingerlanniarneqartarnerini isumaqarpunga piumassuseq angisooq inuusuttunut ingerlatsisunut klubbinut assigiinngitsunut nersualaarutissaasariaqartoq. Aap, tassa aallartinnginnermi immaqa arsartussat taaguutsiaat taannguaq skærmikkut takutinneqaraluartut maluginiartariaqarpoq B-67-imi arsaattussat ullumi allaangaatsiartussaassammata ataasiakkaat immaqa unammisartuunerusut taama oqaatigissagaanni peqataassapput sinnerilu avataaniillutik. Oorali taagoriarutsigu tassa målmandiussaaq Brian Rosen Kleist. Taavalu Viggo Høy. Anføreriutigaluni, anføreriusoq Johannes Groth, ilaaqqissaaq, Inunnguaq Kerune, Ari Hermann, Aputsiaq Pitt, Paul Thomas Kuku, Patrick Frederiksen, Malik Egede Juul, Carsten Møller Andersen, kiisalu Hans Brummerstedt, tassa B-67-ip Nuummeersup arsartussaa. Taava Siuterormiut uani avalaqqaartussaat pappilissat marluk tigummigakkit aappaani avalaqqaartussat krydsilersugaasimasut soorlu uku allaanerulaarpasittoq uani pappiliaq kingulleq tunniussaa. Takusinnaasanni tassa ullumikkut målmanderusussaavaat. Uani allassimasut malillugit. Nuka. Uani pappiliartai takujuminaalaartorujussuusut, ippassarlu oqaatigisarpunga aamma pappiliaq taama ittoq aamma tunniuteqqikkamikku. Taava taava tungaaniittussaapput. Uani krydsilersorsimasut malillugit tulleriinneri Malik Andreasen, Erik Val Hansen, Minik Steffensen, taakku kingornalu tungaaniittussaapput aammalu Bernhard Simonsen. Qeqqani avataata arsartorusussaavaat Malik Christoffersen, Tommy Christoffersen, Asasaq Gideonsen, Anton Salomonsen, Bastian Rosing, taavalu Kilaasi Ludvigsen. Neriuppunga tassa ukua atit tunniunneqarsimasut paatsiveerusimaartitsipaallaassanngitsut, pappilissat marluk tigummigakkit holdkortimi avalaqqaartussatut krydsilersugaasimasut allaanerulaarpasipput pappiliamut kingullermik tunniussaanut. Tassa uanga oqaatigilaartariaqarpara taajuininni atuffarlukkama. Ajuusaarutigissuara tassa Aputsiap kinguliaa. Taamani taajussaanagu taagakku Aputsiaq tassa kinguliaqarpoq. Piak, imaannagaat. Aputsiaq Piak. Toqqillugu Aputsiaq Piak. Tassa oqaatigiinnittut B-67 uani puljeviinnernngussaguni tulliani semifinalemi tulliani arsartussat pissanganartullu tamarmik pointeqatigiissut G-44 aamma Nagdlunguup Iliuussanersup unammineranni tassani ajorsartut unammisuumaarpaat, qularnanngilarlu akiuunneq nuannerluni pissanganarmaartoq arsarnermut tullissami. Kisianni massakkut arsartussagut tassa B-67 Nuumminngaanneersut taakkulu arsartussaat allaanerulaaraluartut kisianni pitsaavikasiuamigaasiit aamma nuannissapput. Oqaluttuassaartai aatsaannguaq aamma taallatsiarpugut siuterormiu massakkut immaqa B-67 taalaarsinnaavarput, tassa aamma paasinialaarnitsinni immaqa aamma nalunngikannerparput. Tassa tulleriiginnarnik B-67 nunatsinni tallimariarluni ukiut kingulliit pissartaasarnikuuvoq. Taava aamma isikkamik arsaattarneq eqqarsaatigalugu ukioq kingulleq tassa Nagdlunguarlu nalunngikkaluarnikuullutik B-67 isikkanilissaat pissartanngornikuuvoq, Nagdlunguaq quleraarnikuusoq, taakkua tassa imminnut silami isikkamik arsaattarneq eqqarsaatigigaanni inersimasuni imminnut qaangerniutiinnalersimasut immaqa ukiut kingullerni oqaatigineqarsinnaavoq. Tassami B-67 eqqarsaatigissagaanni ippassamikkuni aamma kingumut U19-imi pissartanngortut inuusuttuarartarivaat aamma ajunngilluinnaqqissaartut, taamaattumik B-67 eqqarsaatigalugu siunissaa ajunngitsukasiuvoq inuusuttortai eqqarsaatigissagaanni. Ukua aamma ajunngereerput. Tassa taanna pingaarutaa tassuunakkut takusinnaavarput meeqqanik inuusuttuaqqanili sullissilluarneq kinguneqarluartartoq. Aap, tassa taamaalilluni unammineq aallartippoq, nummer 11, Ari Hermann. Kingumut Aputsiamut, Aputsiap saamiata tungaanut. Saassussiartorneq uteqattaarullugu ingerlappaa massakkut. Aputsiaq Birkimut utertinneqarpoq. Sanimut Viggo Højimut, målmandimut Brian Rosing Kleistimut, Aputsiamut, saamiata tungaanut. Johannes Groth, kingumut, sanimut, kingumut Johannes Grothimut, anføreriusumut. Saamiata tungaatigut massakkut Kukku saassussinialerpoq, saamiata tungaatigut qeqqanilu piareersimasoqarluarpoq. Kisiannili målmandimit ajornartorsiutigineqarani siuteruumik tiguneqarluni. Siumungaatsiaq. Aqissiaq Simsen aqikkaluarpaa. Kisianni tassa ingerlaannaq aamma B-67 tigoqqillugu. Målmandi Brian Rosing Kleist. Sanimut illuatungaaniittoq normua takulaariarlugu paasissuara kiaq piaasoq, kisianni una ilisarnartorujussuuvoq tassa KK. Uteqqitseqqillugu. Frederiksenip unamut, Viggo Højimut, qeqqanut Aputsiamut, avammut tunniuteqqillugu, siumut uterteqqillugu, siumut massakkut saassusseqqilerput, Malik Egede Juul. Iluatsinngilaa, massakkut Siaterup tiguaa. Siuteroq, nummer 23. Saki Johnsen avammut. Siumulaannguaq Anton Salomonsen, ingerlatseqqinnaq. Saki Johnsen. Saamiata tungaatigut. Tassa malunnartumik B-67-ip unammisamik arsaq tigugaangassi ingerlaannaqqinnaaq periarfissaarutsinniarlugu puupallattaraat takusinnaavarput. Patrick Frederiksen. Frisparkilerpoq. Arimut, Ari uterteqqillugu siumut anføreriminut. Talerpiata tungaani Arimut tunniuteqqinneqarpoq, Ari qeqqanut. Aputsiaq Birkimut, avammut, saamiata tungaanut tunniullugu. Siumullu ingerlateqqillugu kisianni tunniutiinnarlugu akeqqaminnut. Malik Christoffersen ingerlaannaq siumut talerpiata tungaanut Bastian Rosingip. Aamma ilaminut kingumut uterteriaraluakkani aamma iluatsinngitsoorpaa. Patrick Frederiksen, Viggo Højimut, qeqqanut, anfører, ingerlaarsuarmi qeqqaniittumut, Birkimut. Kingumut B-67-ioqqippaa, saamiata tungaanut Hans Brummerstedtimut. Hans Brummerstedt Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutzip Malik Juul, talerpiata tungaanut massakkut inisseqqasoq. Tunumut Viggo Høyemut. Viggo Patrick Frederiksenimut. Arsaq qeqqanut qaangilaanngorlaarlugu massakkut Malik ingerlatsivoq, Ari Hermannimut. Ingerlanniaraluarpaa, qansorneqarpoq. Erik Val Hansenimut nutsinneqarluni. Kinaas Iluusen. Talerpiata tungaanut ingerlaannaq aamma kingummerneqarluni anføreriminnut Minik Steffensen talerpiata tungaanut. Talerpiata tungaatigut. Nummer 7, Bastian Rosing, aamma inuusuttuarannguaq ajunngitsumik aamma ippassaq takutitsitsiartoq. Kisianni tassa iluatsinnagu aamma. Patrickip målmandiminut, Brian Rosing Kleistimut. Patrickimut uterteqqillugu avammut Hans Brummerstedtimut, siumut ingerlappaa. Uterteqqillugu Patrick Frederiksenimut, Patrickip tunummukanneq. Talerpiata tungaanut Aputsiamut, Aputsiap Vikkumut, Vikkup Carstenimut, Carsten qeqqata tungaanut massakkut avammut tunniussivoq, Malillu massakkorpiaq saassussivoq. Alaavik, kisianni målmandi eqqumalluarpoq. Tassa Bastian Rosingip ajunngivissumik aamma angumeeriaramiuk, taamaalilluni Aqissiaq Simpson aamma angumeerisinnaalerlugu. Indkast siuterumut. Malik Andreasen siumungaatsiaq. Ai. Kisianni iluatsinnagu indkast. Nummer 19, Malik Andreasen siumut. Anton Salomonsenip iluatsippallaarnagu. B-67 målmandit massakkut avammut. Niuppa Hans Brummerstedtimut. Tunniunnerliorluguli. Inoqqippaa Johannes Groth. Naamik aamma naamik. Nummer 23, Asasaq Gideonsen, avanngaanniingaatsiaq, misiliigaluarpoq, ajunngilaq, tassa aamma imminut upperinerulernermut tamakku kinguneqartarput. Isumaqarpunga minutsit aamma qulit ingerlareernerani uani arsarneq nalilaassagaanni siuteroq soorlu ippassaarniik, ippassaanikkunniillu arsarluarneruniarsarinini taanna ingerlanniarsarigaa. Massakkut Patrickip. Amik. Jorni. Jorni ulimassooq. Tassa oqartariaqarpugut ilumut siuteroq aallartilluartarpoq. Arsarneq tamaasa aallartilluartarpoq, arsarneq taakku siulliit takusuut naapertorlugit. Kisianni målertoqaraangat ajornartorsiulerlutik ittarluni. Taanna ilumoornerpoq. Taamaassinnaavoq aamma takusinnaasatsinni immaqa unamminerni kingullerni kingornani aamma arsaqataasartoq kajartaat qallunaat massakkut ilaanngitsoq takusinnaavara. Siumungaatsiaq. Erik Val Hansenip. Nummer 10, Kinaasi Louisen, tuneriaraluarpaa. Målmandip avammut Hans Brummerstedtimut, Johannes Kreutz anføreriusoq, qeqqata tungaani Carstenimut. Carstenip Patrickimut, Patrick sanimut anføreriminut, arsaaffiup qeqqani akiuupput, saamiata tungaani Hans Brummerstedtimut, Malimmut tunniunneqarpoq, suli arsaaffiup saamiata tungaani qeqqata tungaaniipput, siumuerneqaraluarporlu. Aap, aammami Arip iluatsippaa, qeqqanullu ingerlaarnerlu illuatungaanullunilu tunniullugu Kukkumut. Kukku massakkut ingerlatsivoq, Hans Brummerstedt overlapperluni. Anaam taassanerpoq taanna kalaallisut. Carsten, naamik. Siuterup siulliuffigineqarluni siumungaatsiaq siukkaminnut tunniuteriaraluarpaa Kinaasi Louisenimut. Aat frisparkiliorput, Aqissiaq Simpsonip Siulliuffigigaluarpaa kisianni frisparkiusimavoq. Frisparkerput. Tassa taajuriaatsit qallunaatut allatut ajornartumik. Immaqa kalaallisuunngortinneqarnikuusimanngitsoq taanna atortariaqartarpugut. Allatut ajornaqaaq. Frispark. Taanna sungiusimaannarunarparput. Tassagooq frisparki inatsisaareermat frisparkimik nutaaliortoqarsinnaanngilaq taamaasillugu aamma paasisaqarpugut. Aappi. Ajunngilaq. Målmand Aqissiaq Simonsen tassa maani oqaluttuusarnitsinni allaffigitillattaarlutalu, ajoqersuunneqartarlutalu, siunnersorneqartarlutalu pisaratta oqaatsit atortakkagut allanik oqaasertaqannginnerani ilaanni nassuiaasunik. Aqissiaq Simonsenip. Kuinnarlugu. Nummer 40, Anton Salomonsen, kingumulaannguaq. Malik Andreassenimut. Aamma indkast. Carsten Nielumut Patrickimut. Aamma. Asasaq Gideonsen siumut siukkaminut. Kilaas Louisenimut talerpiata tungaanut. Christian Rosing tuneriaraluarpaa. Kisianni aamma iluatsinnagu. B-67 målmandiata Brianip. Putsiamut, Putsiavimmut Vikkumut. Vikku Højip massakkut tunniuteriarpaa Malimmut. Talerpiata tungaatigut massakkut B-67 saassussilerpoq. Maliup suli tigummivaa. Aamma qeqqani piareersimasoqarpoq. Aamma. Iluatsinngilaa. Malik Andreassenimut siulliuffigineqarluni, Malik Andreassen qeqqata tungaanut. Anton Salomonsenillu kisianni iluatsinnagu. B-67 tigoqqippaa Carstenip. Carsten Aputsiamut, Aputsiaq Birkimut, avammut Hans Brummerstedtimut. Taavalu Kukkumut. Naak Hans Brummerstedt avataatigut massakkut ingerlappaa qeqqaniipporlu. Nummer 11, tassa Ari, piareerluinnaqqalluni. Tassalu inissisimalluaqigami. Taamaalilluni Ari Hermann ullumikkut arsaqqaartoq. B-67-ip isertitaa siulleq isertippaa 1-0 B-67-imut. Tassa minut 15-ingulersut B-67 ataaseraarluni isertitsivoq attaannguaq. Aamma eqqaatsiakkatsitut siuteroq målerfigitittarnermini ilaanni kalluallattarnini neriuppunga ullumikkut taanna pissanngikkaat aamma aallartilluartorujussuugaluarput. Tassa sungiusaasumik ajornartorsiuteqarnertik assut malugeqqallugu oqaatigivaat ajuusaarnarpoq. Joo. Assigiinngitsut patsisigalugit. Tassa timersorneq una pingaaruteqarluinnartoq GM-it nakataarnersuarnerit ingerlanneqartartut sapinngisamik nakuunerpaamik ila unammisunik peqataaffigineqarsinnaanera ajornanngippat pisariaqaraluarami. Aamma taamani siunertaagunaraluarpoq soorunami timersorneq ajugaaniaannarnermut siunertaqarneq ajoraluarpoq kisianni taamaattoq uani. Inunnguaq, qanormigooq, aamma. Talerpiata tungaatigut, taakku inuusuttannguit siuterup. Nummer 5, Minik Steffensen, kingumut målmandiminut, Rassiaq angumeritingajalluinnarpoq, kisianni avammut saamiata tungaanut sanisiinnarlugu. Massakkullu Viggo Høy. Ilummut. Miloriutsissooq. Indkastissooq. Malimmut. Uterteqqillugu Vigomut. Indkast. B-67-imut. Sassarfimmi talerpiata tungaatigut. Ilummut Arimut. Arip. Naamik iluatsinngilaa. Nummer 40, Anton Salomonsen siumut. Nummer 10 qeqqanut. Aamma siulliuffigingajappaa. Kilaasi Louisenip. Patrick kingumut målmandiminut, målmandip sukkanerpaamik. Vigomut, utimut Patrickimut, Carstenimut, qeqqata tungaani, massakkut feltimik avatinnguani. Kinguarsimasuminnut Aputsiamut, Aputsiaq Birkimut, avammut Hans Brummerstedtimut, Hans Brummerstedtip Kukumut, avammut Inunnguamut, saamiata tungaanut kisianni angumarinngilaa indkast siuterumut. Soorluuna pujoq tukkaluttuinnalertoq illoqarfik. Puttup matusimannguatsiarpaa maanngaanniit takusinnaasagut malillugit. Ilummut. Taava tungaanut. Nummer 11, Mette Christoffersen. Kisianni aamma tunniunnerlugu. Massakkut Inunnguup iserteriarnissaa piareerpoq, naamik, iserteriaraluarpaa målmandili eqquinnarlugu. Arissiaq Siemsen. Siumungaatsiaq. Naamik. Viggo Høy. Kingumut målmandiminut. Brian Rosing Kleistimut. Qisseqqinnaarluni Hans Brummerstedtimut. Kinguarsimasut saamiata tungaaniittoq. Johannes Groth anføreriusoq siumut Kukkumut. Iluatsissinnaanerlugu saamiata tungaani. Naamik, inortulaarpaa indkast Siuteqmut. Pujuk Asik, kisianni arsaq suli putsilinngikkaluarpoq. Siuteroq aamma iluatsinnagu. Hans Brummerstedt arsaaffik qeqqaninngaanniit målmandiminut tunniuppaa. Målmandiata Brianip avammut Viggo Høyimut. Talerpiata tungaatigut ilummut tunniuppaa Hans. Naamik, Johannes Grothimut, massakkullu Carsten piareerpoq isertitseriarlunilu. Målmandillu eqquinnaqalugu. Arissiaq Siemsenip siumungaatsiaq miloriutiinnarlugu. Bastian Rosing. Aamma iluatsippallaarnagu. Aputsiaq Birk. Hansimut, Hansip uterteriarlugu Vigomut tunniuteriaraluarpaa. Indkast maani Siuteroq indkastertussanngorpoq, siusingaatsiartumik saamiata tungaatigut. Anton Salomonsen, naamik. Erik Andreassenip. Ilummut. Jens Carsten ileqqorigami ingianiapallattarneq iluatsipallattarpaa. Ari Hermann avammut, Kukkumut. Ingerlaannarluni Inunnguamut. Inunnguup kingumut Patrickimut. Patrick Frederiksen. Carstenimut. Carsten siumut. Malik, Malimut, ilummullu ingerlaannarlugu Arimut. Kisianni Erik Val Hansenimik sioqqunneqarluni. Saamiata tungaatigut Erik Val Hansen aamma kisianni akeqqanik toqqiinnarlugu. Johannes Groth. Talerpiata tungaatigut feltip avatinnguani ilummut. Malik kisimeeqqinnaartoq. Kisiannili utaqqisoqarpoq. Siuteroq. Arissiaq Siemsen. Siumungaatsiaq. Ajunngivissumik nummer 7, Bastian Rosing. Ai. Tassa nissani qutsippallaamik neriaqummieriaraa. Neriaraluarpaa. Målmandip Brian Rosing Kleistip. Aputsiamut, Aputsiap Carstenimut uterteqqillugu Aputsiamut saamiata tungaanut Hans Brummerstedtimut. Uterteqqillugu qeqqata tungaanut Aputsiap Birkimut, avammut Viggo Høyimut. Talerpiata tungaani Malimmut, Maliup talerpiata tungaani ilummut tunnioriarpaa. Naamik, Aqissiamut tunniutiinnaqalugu. Siuteroq, Asasaq Gideonsen. Qeqqani tunniussiniartarnertik ajornartorsiutigilaarpaat. Massakkut B-67 målmandiminut, Brian Rosing Kleistimut, avammut Hans Brummerstedtimut, saamiata tungaatigut. Qeqqata tungaani massakkut arsaaffimmi Kukku tiguaa. Ingerlatilaariarlugu ilummut kiinni tunisaqarani. Siuteroq soorlumi ippassarninngaanniit arsarusussuseqarneqarpusilluni massakkut ingerlatsisoq. Immut Aqissiaq Siemsen. Imungaatsiaq qeqqata tungaanut. Kilaasi ingerlatiinnartoq saamiata tungaanut. Anton Salomonsen tuneriaraluarpaa. Målmandiminnut Vikkup tunniuppaa. Qeqqata tungaanut Aputsiamut, Aputsiavimmut Vikku Højimut tunniuteqqillugu, utertillugu Naami Carlsenimut. Carlsenip massakkut avammut. Kukumunngooq. Taama nillerpallappoq. Kisianni iluatsinnagu. Siuteroq. Nummer 7, Bastian Rosing, kingumulaannguaq. Minik Steffensen, målmandiminut. Avataata tungaanut, Malik Andreasen. Suli Malik Andreasen ingerlatsivoq. Anton Salomonsen. Akersuunniartorujussuunera malunnarnerujussuuvoq, Kari. Ilaana. Taamaaginnarniassasut aamma pikkorissuupput, arsalaqqipput. Tassa oqarnittituut aquttumik amigaateqarput. Ajuusaarnarluinnartumik immaqa målerpassuarnik tiffineqartartussaanngikkaluarlutik, manna tikillugu taamaakkami. Isumaqarpunga arsalaqqissuusut aamma arsalerillaqqissuusut. Taamaappoq. Taava tungaanut Arimut. Feltip massakkut Ari tigumminiippoq, qeqqanukaatungaarpoq, tunniuteriarlugulu. Taava tungaanut Kukku. Kisianni Bastian Rosingimik siulliuffigineqarluni. Johannes Groth, naamik. 11. Malik Christoffersen. Taava tungaanut, kisianni aamma iluatsinnagu. Patrick Frederiksen. Tunummungaatsiaq immaqa tassa målmandertik unnassimaartittuartariaqaramikku tunnittarpaat pisariaqanngikkaluartut immaqa uatsinnit. Vikku Aputsiamut, Aputsiaq. Aputsiap siumut arsaaffiup qeqqata tungaani Patrickimut siumut massakkut tunniunneqarpoq Maliummut, Maliullu massakkut ingerlappaa, iserteriarlugulu, målit qulaatilaalaannguarlugit. Målmandi qanoq taassuarput. Målmandi qulaateriaraluarpaa, aamma iluatsikkaluarpaa. Qallunaatut oqaatigigajakkaluarlugulu. Taava tassa pinngisamik uani, joo, taaguutit aamma nuna tamakkerlugu atorneqartut. Ujartortariaqarpagut aamma atorniarsarisariaqarlugit, sumiiffigut aamma soorunami ilaatigut atortoortarpagut, taama aamma imminut ajunngilaq. Kisianni kalaallisut taaguutit atorneqartariaqarput arsaannermi håndboldimi qallunaatut atugasorujussuusut nalunngilagut. Avataata tungaanut Hans Brummerstedtimut, Kukumut, Kukup siumut Inunnguamut tunniuteriaraluarpaa, Aqissiarmiorli aasiit Siutermiorli eqquinnarlugu. Indkastereerpullu massakkut. Patrick Frederiksen siumut tunniukkaluarpaa iluatsinnagu målmandi tunniutiinnarlugu. Minut 25 ingerlareerput, isumaqarpunga maannamut Siuteroq siuliini arsarsimanermut naleqqiullugu ajunngitsorujussuarmik massakkut arsaattoq. Nummer 45, talerpiata tungaanut. Tom Christoffersenip tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Malik qanormigooq, feltip sisaatungaalaannguani akersuupput, Arimut tunniunneqarpoq, Ari massakkut qeqqanukaariarluni saamiminut isertitseriassanguatsiarpoq, naamik, akiorluarneqarpoq. Kingumut, Patrickimut isertitseriarlunilu, kisianni målit uniulaatsiaralugit. Tassa Siuteroq tassani saata tungaani tunniutiinnarusunngilaq. Nuannerpoq, isigalugit. Akersuuppoq, Aqissiaq Samsen. Aqissiaq Samsen arsaatillaqqittukasiugaluarpoq. Joo, Asasaq Gideonsen aamma tunniunnerlukkaluaraa. Nummer 13, Erik Val Hansenip. Kukumut, Kukup ingerlatiinnavillugu Malik tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. Taava tungaanut Malik Andreasen. Aamma kisianni parsiarneqanngitsoorluni. Frispark. Erik Val Hansenip. inississinnarlugu. Frispark akornusersorneqarani isimmitsisinnaanngorpoq. Qanormi? Siumungaatsiaq. Nummer 10. Klaasi Louisenip qeqqata tungaanut. Nummer 11. Isertitseriaraluarpoq Malik Christoffersen, taanna aamma angut mikivallaannginnami taaguusersimavaa, immaqa aamma taamatut taaguuteqartissimavaat allassimanerattut Rocky. Aamma tunniuteriarneqaraluarpoq Anivorli indkast. Siuteramut. Minik Steffensen, kingorna tungaaniit. Avataata tungaanut, Malik Andreasen. Siumungaatsiaq aamma iluatsippallaarnagu. Malik Christoffersen qeqqanut aamma. Patrick tunniuteqaannavippoq, ilaa. Suu. Avammut, Kukumut. Malimmut, Maliup kingumut, Hans Brummerstedtimut. Tunniuteqqillugu Malimmut. Maliup arsaq tigummiarpaa. Sanimut Carstenimut. Carstenip arsaq tigummivaa suli. Avammut Arimut. Ari feltip avataatunginnguani talerpiata tungaatigut arsaarneqarporli. Siuteroq. Qeqqata tungaanut, Asasaq Gideonsen. Saamiata tungaanut, Anton Salomonsen, saamiata tungaanut ilummut. Kisianni aamma sioqqutsittoorluni. Iluatsingajakkaluarpaat Patrickip. Hermannimut, Hermannip anføreriminut, Johannes Grothimut. Siumut arpatassinneqarpoq Malik, målmandi siuteroq, alaa. Siuteroq målmandia, Asiaq Rasmussen ulorianartumik siuarpallaalaarngajalluinnarpoq. B-67-ip tigoqqippaa, Aputsiaq Birk. Avammut Hans Brummerstedtimut, Kukumut. Naamik, Kukunngilaq Malik una. Qeqqanut Johannes Grothimut. Viggo Højimut talerpiata tungaanut. B-67 saassussiartulerpoq. Talerpiata tungaanut tigummivaa Ari Hermannimut, talerpiata tungaaniippoq. Felti ungasigunnaarpaa. Avataatigut. Yes. Malik Andreasen ajunngilluinnaqqinnaartumik akersuunnermini. B-67 hjørnertittussanngorpaa. Ari Hermann. Ilumoorussaq, talerpiata tungaatigut. Ammut. Aputsiap niaqqummikkaluarpaa, målmandip tiguaa. Målmandi qoqqinnaarlugu, avataata tungaanut. Uloriullugu ilaminut. Nummer 10. Kilaasi Louisen. Kilaasi Louisen. Talerpiata tungaanut nooqqiallalaarlugu. Asasaq Gideonsen. Qeqqata tungaatigut. Nummer 7. Saamiata tungaanut nummer 10. Kilaasi Louisen. Isertitseriaraluarpoq ajunngilluinnartumik kisianni utaqqisimapput. Ajunngilluinnartumik siuteroq tassa saassussigaluarpoq. Kisianni utaqqisoorsimagamik. Imaluunniit siuajaalaartoorsimagamik. Taanna immaqa aamma oqaaseq aaqqinnialaagassagunarpoq, utaqqineq allatut aamma paasineqarsinnaagami. Kisianni arsaannermi atortuarmik soorluuna tamarmi paasisaraat. Inunnguup. Naamik. Nummer 45. Avataata tungaanut Rockip ingerlatiinnarlugu. Qeqqanut tunniuteriakkani aamma iluatsinngitsoorlugu. Nummer 19-ip, Erik Andreassenip. Nummer 40, Anton Salomsen, kimulaannguaq. Asasaq Gideonsen. Siumut qeqqanooriaraluakkani. Torrallavillugu aamma Patrick taama piuminaatsigisoq. Ineqquteriarlugu ilaminut tunniuteriaraluakkani aamma iluatsinngitsoorpaa. Ari Hermann. Aamma arsanguliuissimagami arsarluavippoq. Johannes Groth. Taamaappasippoq. Hans Brummerstedt. Avammut Kukumut. Tunniuteqqillugu siumut ingerlaannarami Hansi. Aamik. Tassa. Inortunaarlugu. Malunnartumik siuteroq aamma nuannersumik massakkut eqingataarpasittorujussuulluni arsarpoq, qularnanngilaq puliakkaarnermi kingullermi unamminermini takutitsilluarsussinnaanissaanut eqqartorsimagaa. Ilumut ilumoorluinnarpoq arsarluaqaat massakkut. Tassa uggorujuarpara. Tamakkiisuunnginnamik. Maani Aqissiaq Simsenip toqqaannarlugu måleriartoqaraluarpoq. Indkast, iliaasiit Johannes Bach. B-67-imut saamiata tungaaninngaanniit. Ari Hermann, qeqqanoorissaq. Patrick Fieldiluani avammut Aputsiaq Bjørkimut. Avataata ilummut. Naamik. Siuterup siumungaatsiaq kisianni tamangajammik kinguaqqagamik akeqqaminnut tunniutiinnarlugu. Avataata tungaatigut Inunnguup ilumooriaraluarpaa iluatsinnaguli. Aamma Johannes Bach. B-67-imut, saamiata tungaatigut. Maalalaalaannguaq massakkut anorsaalaalaarpoq. Qatsungajaqqavugut, aamma anorissaqannginnami. Seqineq pakaattaqattaarpoq. Pujorsoorluuna alikkarusukkaluartoq. Iluatsinngilaa Johannes Bachini qeqqanoorinini. Mosbach. Siuteqqumut. Siuteroq talerpiata tungaanut. Kingumaatsialaannguaq Minik Steffensen. Qeqqanut Asasak Gideonsen. Kisianni aamma Patrick Frederiksenimut sioqqunneqarluni, Patrickimut arsaq ilaanni soorlu kajumerisumiikkaluaramiluunniit soorlu qaninnerusaqattaartoq. Tassa arsariaaseqarami, område, arsartutut atuunnera annertoorujussuugami. Ja. Arpattarami imannak tuaviortorsuunngikkaluarluni ima taama oqaasigalugu. Kisianni allaanngilaq sumi tamaaniiqattaartoq. Suu. Målmandimik Aqissiaq Simsen siumungaatsiaq. Aamma Patrick Frederiksen aamma siulliuffigalugu. Hans Brummerstedt. Hans Brummerstedt utertillugu Carstenimut. Iluatsinnaguli. Viggo, målmandiminut. Brian Rosing Kleistimut. Avammut Aputsiaq Birkimut. Aputsiap avammut Hansimut, Hans Brummerstedtimut uterteqqillugu. Aputsiamut. Carstenimut. Carsten Møller Andersen. Siumut. Ai! Immaqa taamannak isumaqanngivikkaluarluni. Tassa taamaakkami arsaq qangatasoq pilerngunneranni imminnut aporpoq aamma arsaq qangatasoq perunami immaqa piarisoqanngikkaluarpoq. Aamma pisariaqanngilaq isumaqatigiinngissuteqarfigissallugu taanna arsartut akornanni. Joo. Pisariaqanngitsumik soorluuna arsartut imminnut perujumisaaleraluartut. Kisianni ajortoqarpasinngilaq. Tassalu takusinnaavara isumaqarpunga aamma qeqqani iluaqutaalluaraluartoq Malik Christoffersen tusialaalersimalluni massakkut paarlatsippoq. Tassalu taanna Rockimik taajorsimasaat allassimaneq malillugu. Isertorlu siuterummik tassaavoq nummer 9, Inuuteq Petersen. Frisparki massakkut isimmitsilerpoq. Aqisilerpoq. Malik. Juul. Naamik, iluatsinngilaa. Siuterup kingornani siulliuffigalugu siumungaatsiaq ikkaluarpaa. Avataata Vika Høj ilummut Aputsiaq Birkimut, avammut saamiata tungaanut ingerlateqqillugu Hans Brummerstedtimut, Kukumut, naamik, salluleqaanga, Arimuna, Ari illuatungaanut kusanarluinnartumik, massakkut paarlaassimagamik, aajuna Kuku, ilummut, niaqquminik iserteriarpaa, aammalumi illuatungaatigut, illuatungaatigut, talerpiata tungaani piareeqqavoq Inunnguaq, Inunnguaq Krone, taamaalilluni B-67 marloraarluni siuarpoq. 2-0 B-67-imut. Tassa iluaqutigilaarluartik qeqqaniittoq Malik Christoffersen annertoq. Massakkut taarsernikuugamik Siuteruminngaanniit imaassinnaavoq aamma malugilaarsinnaagaat Siuterup. Kisianni tassa massakkumut minutsit 38 ingerlareerput, B-67-ilu massakkut marloraarluni siuarpoq. Siuterup isertitaqanngitsoq. Avataata tungaanut. Malik Andreasen. Siumulaannguaq siukkaminnut. Ingerlateqqillugu Malik Christoffersen. Malik Christoffersen. Arlalinnguit saneqqukkaluarlugillu. Nummer 13, Erik Bertel Hansen, aamma taanna kingornani iluaqutaalluarluni arsartuuvoq Siuterumi. Indkast B-67-imut. Musiartumi Hans Brummerstedtip Aputsiamut uterteqqillugu Hans Brummerstedtimut. Malimmut, Mali Højimut, Mali Juulimut imannagaat uterteqqillugu Aputsiamut, Aputsiaq avammut Mika Højimut. Anførerimut Johan Skrothimut. Johansip uterteqqillugu Mika Højimut, målmandiminnut. Målmandertik tassa qiuleqqunngilaat, qillattaartuarpaat, avammut Hans Brummerstedtimut. Qeqqatungaani aamma takkuteriasaarpoq Patrick siumullu. Kukumut tunniullugu, Kukup massakkut tiguaa kisianni iluatsinnagu. Inunnguaq Krone. Avammut, Kukumut. Tigummivaa. Kingumut Mika Højimut. Mikup Patrickimut. Uterteqqillugu Patrickimut. Patrick Frederiksen. Ilummut. Johannes Skrothimut. Hans Brummerstedt saamiata tungaani. Ari Hermannimut, Ari Hermannip Malimmut, Mali Juulip ilummut tunniuteqqillugu, kisiannili Aqissiarmiulliaasiit. Siuterup Minik Steffensenip siulliuffigalugu avammut anisippaa. Målmandi taarusunnermi immaqa Aqissiataajuinnavippoq. Maanna nunaqqatiginikuugatsigu Aqissiamaani. Sunaaffa. Suu, G-44-mi marsartarami taamani. Tassuuna marsallaqqissukasiugaluarpoq, målmandiussutaagunanngikkaluarpoq. Aap. Siuteroq talerpiata tungaani kast kisianni aamma unammisaminut tunniutiinnarlugu. Målmandimut, Brian Rosenkreistimut, Mika Højimut, talerpiata tungaani, Carstenimut, Carsten Andersen. Avammut Piku, Patrickimut, Patrick Frederiksen, kingumut Mika Højimut. Saaffiup qeqqata tungaaniit qeqqanut, Maliup ingerlaannarlugu tunniuteriarpaa, massakkullu Inunnguaq Krone tunineqarpoq, iluatsissanerlugu aap kisinngorpaa målmandi. Unniorujorujussuarlugu. Tassa. Måli. Aporlugu apuuvillugu isertitseriaraluarpoq. Ja. Målit uniorujorujussuarlugit tassa B-67 massakkut taamatut siuaqqanermini puljemi nummer etsinngornertik massakkut qulakkeeqqagallarpaat. Puljip aappaani ualimi aamma arsartussami kikkut aappissallugit tassani paasisussaassavaa G-44 Nagdlunguarlu tamarmik seks pointeqartut målertamikku taamaallaat assigiinngissuteqartut unammisussaapput. Asasaq Gideonsen qeqqata tungaanut. Tommy Christoffersen kingumulaannguaq. Asasaq Christoffersen Tommy ingerlaqqilluni kisianni aamma iluatsinnagu. Avannaata tungaanut Kuku. Sutiumivaa kingumut naamik qeqqaminnut tunniutiinnarlugu nummer 10. Kitaasi Løvesen. Kingumulaannguaq kisianni tassa siulliuffigitereertoq tuneriarnerluppaa. Kuku Carstenimut, Carsten avammut, Malik Juulimut. Illuatungaani Inunnguamit akornanneqaraluartoq. Hjørne. Anton Salomonsenimik siulliuffigineqarami. B-67 talerpiata tungaaninngaanniit toqqanerussaaq. Massakkut minutsit ataasiinnanngorpoq. Arsaattut muminnissaannut, nikinnissaannut. Ukua unammisut. Paarlaannissaannut. Ukua unammisut. Puljaqatai ualimut unammisussat aamma taanna pissanganartussaavoq tassa Kussak IT-79-ilu semifinalimut anguniutivinni taanna ingerlattussaagamikku. Naa, tassa Kussak ajugaasariaqarpoq, IT-p naammagisussaavaa uaffiorti naammaginnarmoq. Nummer 19-ip Malik Andreassenip tunuaniit nusuttooramiuk. Tassa aamma tulliani unammisussani aamma G-44 nummer etsiuniassaguni ajugaasariaqarpoq. Målerpassuaqarami Nagdlunguaq. Tassa taamaappoq, nalunanngitsumik taakku marluullutik immikkut eqqartorsimassuaat B-67 imaluunniit allat sorleq naapikkusunnerusinnaanerlugu. Hermann ilummut, Malimmut, isertiteriarluni niaqquminik, naa, målit qulaatitsiarlugit. Tassa massakkut minut 45 ingerlareerput, dommerip immaqa ilassutimininngua imatut uninngasoqarnikuunngilaq. Taanna kisimi utaqqisaannginnalerpoq muminnissamut. Dommer Josva Poulsen. Massakkut Sisimiut najugaqartoq Maniitsormioq. Erik Val Hansen, Siumungaatsiaq. Frispark. Aamma. Arlaannik pisoqarsimavoq. Arsaatigooq. Saatsiusimaarpoq. Suu, eqqumiilaartoq. Eqqumiilaarpoq arlaatigut. Joo. Ja, taavaatigut massakkut Hans Brummerstedt tunineqarpoq ilumoorlugulu Malimmut aamma Qissiaq eqqummaarilluarpoq tassani. Qissiaq saamiata tungaanut Malik Andreasen. Tassalu massakkut arsaannermut aqutsisuusoq siggarpoq immikkoortorlu siulleq naammassineqarluni. Immikkoortoq aappaa aallartilerpat ingerlaqqissuugut, massakkut maanngaanniit uniallalaarallarpugut. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.